Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри тӑватӑ ҫамрӑк экзамен вӑхӑтӗнче йӗркене пӑснӑ. Вӗсен ӗҫӗсене пӑрахӑҫланӑ. Шупашкарти 140 картишне юсама палӑртнӑ. Вӑйӑ лапамӗсем, парковкӑсем тӑвӗҫ. Чӑваш этнопаркӗ проекта туризма аталантармалли федераци программине кӗртнӗ. Шупашкарта пурӑнакан Лидия Василенковӑна Явӑшри масар ҫине кайма ҫул укҫи ытла хаклӑ пулни канӑҫсӑрлантарать. Ҫавна май чылайӑшӗ ҫывӑх ҫыннисен вилтӑприйӗсем ҫине куллен ҫӳреймест тет. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе вӑл Единая Россия партин йышӑну пӳлӗмне пынӑ. Кунта ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Паян Явӑша ҫитиччен ҫул укҫи 40 тенкӗ тӑрать. Масар ҫине ҫемьепе каяс пулсан ытла хаклӑ. Лидия Василенкова Чапаев завочӗ патӗнчен кӗске ҫул тума сӗнет. Хула администрацийӗ ҫак ҫула пӑхса тухма шантарчӗ. Анчах ку паян-ыран пулакан ӗҫ мар. Хальлӗхе вара чиркӳ уявӗсенче ҫул укҫине йӳнетме шантарчӗҫ. Ҫапла пултӑр тесе Чӑвашавтотранс тӑкакӗсене хула бюджетӗнчен саплаштарӗҫ. Галина Абрамовӑна чылайӑшӗ чӑваш чӗлхисен учебникӗн авторӗ пек пӗлет. Ҫак ӗҫсемпе вӑл ҫӗршыв шайӗнче те палӑрнӑ. Галина Васильевнӑна вӑтам классен учебникӗсем пахалӑхсӑр пулни пӑшӑрхантарать. Акӑ тутарсенех кӗнекисем хитре те илемлӗ. Михаил Васильевич вӗрентекенпе килӗшрӗ, учебниксен ачасене илӗртмелле, тӗрлӗ тӗслӗ пулмалла. Учебниксем туянма кӑҫал ҫеҫ 196 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Галина Абрамовӑн кӗнекисем вӗрентӳ стандарчӗпе килӗшсе тӑрсан вӗсене кӑларма пулӑшӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗрентекенсене хула шкулӗсенче аслӑ классем чӑваш чӗлхине вӗренменни канӑҫсӑрлантарать. Ну, малалла ӗнтӗ 10-11 классенче чӑваш чӗлхи кирлӗ мар пек тӑсӑлать. Пирӗн малалла каять чӑваш литератури. Чӑваш литературине эпир вӗрентетпӗр вырӑсла. Ну, тӗнче культурине вӗрентнӗ пек ӗнтӗ. Вӑл, вӑл вырӑсла вӗрентнӗ япала ӗнтӗ вӑл мӗн? Чӗлхене аталантарасси унта пулса пымасть. Михаил Игнатьев ыйтӑва татса пама майсем тупас тӗллевпе ҫийӗнчех вӗрентӳ министрӗпе Владимир Ивановпа ҫыхӑнчӗ. А, кӗнеке ҫук-и? Пире чӑрмантарать, да? Эпир ӑна хӑҫан йӗркеллӗ илес пулсассӑн хамӑр ӗҫре хӑш вӑхӑтра туса пӗтерме пултаратпӑр укҫа уйӑрнӑ май. Галина Абрамова пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗр учебник ҫырма икӗ ҫул таран кирлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтупа ҫине тӑрса ӗҫлеме хушрӗ. Элӗк районӗнчи Ҫулавӑҫ ялӗнче пурӑнакансен ыйтӑвӗпе Юрий Филиппов килнӗ. 90-мӗш ҫулсем вӗҫӗнче пӗр урама тӑсса ҫӗнӗ ҫуртсем тунӑ вӗсем. Анчах кас вӗҫне халӗ те электричество ҫитмен. Пурне те туса пӗтернӗ пек ӗнтӗ. Юписене лартнӑ, пралуксене карнӑ. Мӗне пирӗн юлнӑ чисто хутӑҫӗсем, документсем тумашкӑн, пуҫтармашкӑн ҫав, ҫав ӗҫ юлнӑ. Ҫутӑ ҫуккипех ҫынсем ҫурт хӑпартма васкамаҫҫӗ. Юрий Филиппов хальлӗхе ашшӗ килӗнчен вӑхӑтлӑх пралук карнӑ. Анчах ку питӗ мелсӗр. Чылай чухне энерги хӑвачӗ ҫитмест. Ҫыннисене эсир калӑр, документаци камӑн ҫитмест, хӑвӑртрах ҫителӗклӗ хатӗрлесе ҫитерччӗ. Мӗншӗн тесессӗн камӑн хатӗр, килеҫ, Электроэнергине параҫ. Камӑн хатӗр мар, коллектор суйлаҫ. Ҫулавӑҫ ялӗнчи мӗнпур ҫурта ҫутӑ сентябрь уйӑхӗччен ҫитмелле. Энерги паракан компанипе килӗшӳ тӑвассине республикӑри влаҫ органӗсем хӑйсем ҫине илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Пӗрлехи патшалӑх экзаменӗ шкул ачисене ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшне, вӗрентекенсене те пӑшӑрхантарать. Кӑҫалхи экзаменсен тапхӑрӗнчи пӗрремӗш пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру пирки тата пӗрлехи шкул формин ҫӗнӗлӗхӗсем ҫинчен республикӑри вӗрентӳ министерствинче калаҫрӗҫ. Шкул ачисем вырӑс чӗлхи, математика, информатика, биологи, истори предмечӗсемпе иртнӗ пӗрлехи патшалӑх экзаменӗсене тытрӗҫ. Тӗрӗслев 43 вырӑнта иртет. Кӑҫал республикӑра видеосӑнав меслечӗпе усӑ кураҫҫӗ. Аудиторие ларакан яш-кӗрӗме икшер камерӑпа сӑнама пулать. Унсӑр пуҫне коридорсене те тимлӗхсӗр хӑвармаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вӗсен шучӗ 48-тан иртмелле мар. Экзамен комиссинче ларакансен, общество сӑнавҫисен те камерӑсен ҫывӑхӗнче пулмалла. Ҫӗнӗлӗхсене пӑхмасӑр шпаргалкӑпа, телефонпа усӑ куракансем пурпӗр тупӑнаҫҫӗ. Вӑрмар районӗнче вырӑс чӗлхипе экзамен тытнӑ вӑхӑтра пӗр вӗренекен ыйтусене интернета кӑларнӑ. Ҫавӑн пекех Шупашкар хулинчи икӗ хӗр тата Патӑрьел районӗнчи пӗр пике йӗркене пӑснине видеокамера ҫирӗплетнӗ. Вӗсен тӗлӗшпе комисси ларӑвӗ иртнӗ. Экзамен кӑтартӑвӗсене пӑрахӑҫланӑ. Ҫӑхавсем килеҫҫӗ министерствӑна, ашшӗ-амӑшӗсенчен те, шкул ачисенчен те. Экзамен вӑхӑтӗнче нумай ачасем телефонсемпе усӑ кураҫҫӗ, вӗсене аслисем курмӑш пулаҫҫӗ тесе. Нумай ачасем шпаргалкӑсемпе усӑ кураҫҫӗ, татах аслисем, учительсем, педагогсем курмӑш пулаҫҫӗ тесе. Ку вара. Ачасем хӑй тӗллӗн паракан экзамене хӑй тӗллӗн паракан ачасемшӗн питӗ те кӳренӳллӗ пулса тухать. Ҫавах та вӑл патшалӑх экзаменӗ, ҫавӑнпа та вӑл экзамена пур ачан та тӗрӗс ҫырас пулать. Никампа ӑна пулӑшмалла мар. Пурин те пӗр пек правасем пулмалла тесе шутлатпӑр. Сентябрӗн пӗрремӗшне шкул ачисем пӗрлехи формӑпа кӗтсе илӗҫ. Чӑваш Республикинчи вӗрентӳ ҫинчен саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн хатӗрленӳ тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова пӗлтернӗ тӑрӑх, шкулсем июнь вӗҫлениччен пӗрлехи форма пирки йышӑну акчӗсем ҫирӗплетмелле. Тумтир тӗсне, фасонне, вӑрӑмӑшне, сарлакӑшне ашшӗ-амӑшӗпе пухӑнса сӳтсе явмалла. Июльпе август уйӑхӗсенче вӗсене саккаспа ҫӗлеттермелле. Республикӑри шкулсен 50 процентне ҫак ҫӗнӗлӗх пырса тивмест. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗрлехи формӑна маларах кӗртнӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Филатова, Николай Яковлев, Республика. Чӑваш Ен этнопаркӗ кластер туризма аталантарас тӗлӗшпе йышӑннӑ федераци программине кӗнӗ. Пурӗ конкурса 13 регион 17 проект тӑратнӑ. Тӑваттӑшне Чечен Республикин, Калуга, Эрӗнпур облаҫӗсен тата Ямалпа Ненецк тӑрӑхӗн ӗҫне программӑна кӗртнӗ. Чӑваш Ен этнопаркӗн пӗлтерӗшне Раҫҫей культура министрӗ Алла Манилова та палӑртнӑ. Наци культурине сыхласа хӑварас ӗҫре пӗлтерӗшлине каланӑ. Аса илтеретӗп, Чӑваш Ен этнопаркӗ икӗ проектран тӑрать. Ясно Шупашкар районӗнче пулать, Амазони Шупашкара 500 ҫул ҫитнине халалланӑ паркра. Кунта культура, спорт объекчӗсем тата кану вырӑнӗсем тума палӑртнӑ. Проекта 2017 ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Кӑҫалах 800 миллион тенке яхӑн тӑкаклама пӑхса хунӑ. Утмӑлшӗ федераци хыснинчен, вуннӑшӗ республика бюджетӗнчен, ытти инвесторсенчен. Кӑҫал Шупашкарти 140 ҫурт картишне юсама палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе хула бюджетӗнчен 90 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне вӑйӑ лапамӗсем тата парковкӑсем хута яма вуншар миллион пӑхса хунӑ. Ӗҫсем мӗнле пурнӑҫланнипе паян хула администрацийӗн ӗҫченӗсем паллашрӗҫ. Конкурс комиссийӗ май уйӑхӗнче иртнӗ. Халӗ хӗрӳ ӗҫ пуҫланнӑ. Шумилов урамӗнчи виҫҫӗ тата пиллӗкмӗш ҫуртсен таврашӗнче ача-пӑча лапамӗ тӑваҫҫӗ. Строительсем ӗҫсене вӗҫлемен пулин те пӗчӗккисем кунта иленме ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫуртра пурӑнакансем те ҫул тунӑшӑн хӗпӗртеҫҫӗ. Эп кунта 1983 ҫултан пурӑнап. Вот унтанпа Кунта ҫакӑн пек пысӑк ремонт ҫулсене тӳрлетнине курман. Питӗ нумай яма. Кунта машинӑсене ҫӳреме питӗ кансӗр пулчӗ. И ямана ями. Вот машинӑсене ҫӳреме, пешком ҫуран ҫӳреме, ҫуран ҫӳреме кансӗр пулчӗ. Администраци ремонт туса парать пирӗн. Мухтамалла вӗсене, итлеҫҫӗ. Шупашкарти 33-мӗш шкул картишӗнче вара ҫӗнӗ спорт лапамӗ хута янӑ. Пӗрре пӑхсан хитре вӑл. Кӗлеткене ҫирӗплетме те меллӗ пулмалла пек. Анчах кунта пахалӑх та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Муниципалитет шайӗнче пӗлтӗрхи ӗҫсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ҫитменлӗхсем палӑртса хунӑ. Ҫав ҫитменлӗхсене илес пулсассӑн, паянхи куна илсессӗн, шкулсенче тулти стадионсене пӑхсассӑн ҫакна палӑртма пулать. Тутӑх вырӑнсем пур. Сварка шайӗнче ӗҫленисем те хӑш-пӗр вырӑнта уйрӑлса кайма пуҫланӑ. Тата илесшӗн ҫакна палӑртса хӑварасшӑн. Хӑш-пӗр вырӑнта асфальт хунӑ вырӑнсенче пӑтӑрмахсем тухма пуҫларӗҫ. Тата ҫакна каларса хӑварасшӑн. Чупмалли стадион йӗри-тавра чупмалли вырӑнта паянхи кун илес пулсассӑн ятарласа унта ҫӑнӑх пек япала пур. Ҫав япалана ҫулла ҫуркуннехи шывсем илсе кайрӗҫ. Ҫав шайне илсе кайнӑ. Ҫавна та вӗсен тӳрлетме лекет халь. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче стадионсемпе вӑйӑ лапамӗсем тӑвас ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал ку тӗллевпе 7 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Чи пӗлтерӗшли стадионсемпе шкулта вӗренекенсем ҫеҫ мар, ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакансем те усӑ курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Трофимова, Александр Петров. Паян республикӑн ял хуҫалӑх министерстви ӗҫлеме пуҫлакан фермер конкурса пӗтӗмлетнӗ. Кӑҫал 46 ҫын патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса хӑй ӗҫне пуҫарса яма пултарӗ. Конкурса хутшӑнас текенсен чи малтан бизнес-проект тӑратмалла пулнӑ. Унтан комисси фермерсемпе тӗл пулса калаҫнӑ. Пурӗ 114 ҫын документсем тӑратнӑ, ҫирӗмӗшне конкурс условийӗсемпе килӗшсе тӑманран пӑрахӑҫланӑ. Пӗлтӗр тин ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑпа 51 ҫын пӗр миллион ытла тенкӗлӗх тавӑрса памалла мар пулӑшу илнӗ. Кӑҫал ку тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 31 миллион, республика хыснинчен 16 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра конкурсра ҫӗнтернӗ фермерсемпе килӗшӳ алӑ пусса укҫа-тенке куҫарса парӗҫ. Камӑн ҫӗвви чи яки тата тирпейли? Шупашкарта чи ӑста ҫӗвӗҫе тупса палӑртас тӗллевпе конкурс йӗркелерӗҫ. Вӑл чӑлхапа трикотаж фабрикинче иртрӗ. Конкурс пуҫланас умӗн ҫӗвӗҫсене чӑлхапа трикотаж фабрикин генеральнӑй директорӗн ҫумӗ Ирина Башкинян саламларӗ, пурне те ӑнӑҫу сунчӗ. Кун хыҫҫӑн хӗрарӑмсем хӑйсен ӗҫ вырӑнӗсене йӗркене кӗртрӗҫ, ҫӗвӗ машинисене тӗрӗслерӗҫ. Вӑхӑт нумай та иртмерӗ, ҫӗвӗҫсем ӗҫе пикенчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра чылай ҫи-пуҫа Китайпа Турцирен е ытти патшалӑхран кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫамрӑксене вара ҫав-ҫавах ҫӗвӗҫ ӗҫӗ илӗртет. Чӑлхапа трикотаж фабрикинче ӗҫлекенсем курӑмлӑ тӗслӗх. Кунта хальхи вӑхӑтра 11 бригада ӗҫлет. Конкурса вара тӑваттӑшӗ хутшӑнчӗҫ. Пурӗ 60 ҫын. Ҫӗвӗҫсен ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗ пырать. Ҫӗвӗҫсем паян ача-пӑча валли кӗпе-йӗмсем ҫӗлеҫҫӗ, арҫынсем, хӗрарӑмсем валли ҫӗлеҫҫӗ. Вӗсене кашнине хӑйсен операци валли норма уйӑрса панӑ. Вӗсен ҫавна качественно ӗҫлесе кӑлармалла. Пӗрремӗш вырӑнта 2000 ҫурӑ параҫҫӗ, иккӗмӗш вырӑнта 1000 ҫурӑ параҫҫӗ, виҫҫӗмӗш вырӑнта 1000 тенкӗ параҫҫӗ. Акам ҫакӑнта паян ӗҫлеме тухнӑ, вӗсене пурне те 500 тенкӗ укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ Любовь Ермолаева ача чухнех ҫӗвӗҫ пулма ӗмӗтленнӗ. Шкулта тӑрӑшса вӗреннӗ вӑл, тӗрлӗрен кружока ҫӳренӗ, ал ӗҫ тума юратнӑ. Ҫавӑнпа шкул пӗтерсен пӗр шутласа тӑмасӑрах училищӗна вӗренме кӗнӗ. Ҫӗвӗҫ пулас туртӑм ытла та пысӑк пулнӑ унӑн. Ҫак профессин вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлни кулленхи пурнӑҫра мӗн тери пысӑк пулӑшу кӳрет. Хитре кӗпе килтех ҫӗлесе тӑхӑнма пулать-ҫке. Алла диплом илсенех Любовь Михайловна Шупашкарти чӑлхапа трикотаж фабрикине ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Пирӗн бригада питӗ нумай модельсем ӗҫлет. Модельсене постоянно улӑштарсах тӑраҫҫӗ. Кашни моделе ӗнтӗ уйӑрса панӑ нормӑсем. Ҫавна питӗ тӑрӑшса тултарса пыма тӑрӑшатпӑр. Ҫакнашкал уявсене чӑлхапа трикотаж фабрики малашне те йӗркелеме палӑртать. Конкурс ирттерни предприятишӗн те, унта тӑрӑшакансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен фабрика ҫапла майпа чи лайӑх ӑстасене тупса палӑртма пултарать. Ҫӗвӗҫсене вара конкурс тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме хавхалантарать. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Июль уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен вунҫиччӗмӗшӗччен Хусанта Универсиада иртӗ. Ӑмӑрту ҫулӑмӗ халӗ пӗр хуларан теприне куҫать. Шупашкарта та кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ ӑна. Республика командине ертсе пыма пӗрре мар тӗнче ӑмӑртӑвӗсен чемпионки пулнӑ Алина Ивановӑна шаннӑ. Июнӗн вуннӑмӗшӗнче ирхине ҫичӗ сехет те 40 минутра Чӑваш Ене тӗнче Универсиадин ҫулӑмӗ ҫитет. Ӑна Йошкар-Оларан ятарлӑ пуйӑспа илсе килӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем эстафета маршрутне палӑртнӑ. Хула тӑрӑх 5 ҫухрӑма тӑсӑлӗ вӑл. Эстафета 15 минутсӑр тӑваттӑра чукун ҫул вокзалӗнчен пуҫланать. Пиллӗк ҫитеспе Хӗрлӗ лапама ҫитмелле. Ҫулӑма Шупашкарти аслӑ шкулсем йышлӑ вырнаҫнӑ урам тӑрӑх илсе тухӗҫ. Ӑна республикӑри чи маттур студентсемпе вӗрентекенсем пурӗ 40 ҫын йӑтса чупӗ. Ҫавӑн пекех мероприятие 290 волонтер хутшӑнать. Универсиада ҫулӑмне Чӑваш драма театрӗ умне илсе ҫитсен хулари вуталтӑрне чӗртӗҫ. Йывӑрӑшӗпе вӑл 100 килограмма яхӑн. Тӗнчери студентсен ӑмӑртӑвӗн кун-ҫулне аса илсен чи малтан Парижри Сорбонна университетне асӑнмалла. Унта 1923 ҫулта пӗрремӗш вӑйӑсем иртнӗ. Ҫавӑн чухнех Универсиада ҫулӑмӗ Седов паруслӑ карап ҫинче тӗнче тӑрӑх ҫаврӑнса историне кӗрсе юлнӑ. Январӗн 25-мӗшӗнче студентсен кунӗнче Владивостокра Универсиада ҫулӑмӗн эстафетин Раҫҫейри тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Унтанпа вӑл Хӗвеланӑҫри, Хӗвелтухӑҫри 30 хулара пулчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӗмпӗр, Саранск, Пенза, Самар, Ӗренпур, Ӗпхӳ хулисене ҫитмелле. Тутарстанри 43 муниципалитет пӗрлешӗвӗ студентсен туслӑх ҫулӑмне йышӑнма хатӗрленет. Июлӗн улттӑмӗшӗнче ӑна 2013 факелҫӑ Хусана илсе ҫитерӗ. Пурӗ Универсиадӑна 170 ҫӗршывран 13 пин ҫурӑ спортсмен хутшӑнать. Регина Кубайкина, Галина Титарчук, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.